No, estoy recordando cuánto ocupaba. Bueno, ese motor tiene creo que son 2.5. Creo que es 4. Porque el otro, el G38 tenía 3.8. El G23 Today is the day. Mario is going to intend to do the first flight at the Cessna 150. He's been sitting down for 17 years. And today, May 12th, at 5 o'clock in the afternoon, Saturday, finally Mario is going to fly the Cessna 150. And now, the tragic story. Eddie's sister, Mary Lois, needed an operation to get the money to have to become overnight section. Eddie believed in American people, the wonderful love giving heart. Los invasores, seres extraños de un planeta que se extingue, destino la Tierra, propósito adueñarse de ella. Pero Mario puede decir que lo ha visto. Para él, todo comenzó una noche, cuando buscaba un atajo que nunca encontró. Un hombre tan fatigado que no podía seguir el viaje. Comenzó con la llegada de una nave de otra galaxia. Ahora, Mario sabe que los invasores han llegado, que se han adaptado al aspecto humano. En alguna forma, debe de convencer a un mundo incrédulo de que la pesadilla ha comenzado. You're not talking now. Your mouth's full. And now, the tragic story. Eddie's sister, Mary Lois. Como les decía, today is the day. After 17 years, ladies and gentlemen, after 17 years, Mario finally gonna fly the Cessna. Cessna has been sitting down for a long time. But now, today is the day. The tragic story. Eddie's sister, Mary Lois, needed an operation. To get the money to have to become overnight exception. Eddie believed in American people, the wonderful love-giving heart. Mario! Beauty! Mario! loco que el otro. I got a picture of it. Say hoo-ha! Yoo-hoo. Yoo-hoo. Hi-ho. Hi-ho. Here we are. Hi-ho. Let's record a video camera guy. Let's record the pilot. Here comes baby. Ese es el estilo de Mario. Hey. Nunca hice un avión como ese hasta ahora. Very nice, very nice. Very nice. Es que este tipo usa por el motor que tiene.
¿Cómo está, Mario? ¿Está bien derechita, verdad? Sí. ¿No tuviste que trimearla? El elevador nomás. ¿Cómo? ¿Arriba o abajo? Para abajo. O sea que todavía le falta un poquito de peso adelante. Parece. ¿Cómo está el peso? Yo le di un poquito de elevador para abajo. Quiere decir que está tail heavy un poquito. Bueno, no necesariamente. Maybe los elevadores estaban muy arriba. Sí, también. Tú sabes. O sea que yo soy tú, la dejo hoy mismo. Está volando por el libro. Mario, avísame cuando vayas a aterrizarlo. Eso, un poquito de rubro. Eso. Bien, está que sopla. Very nice. All right. Woo-hoo. First flight. Very nice. ¿Sabes qué, Mario? Ese avión tiene que venir con más fácil. Le probamos, ¿verdad? Sí, sí.